Ur vilin vras, ar c'hazh mignon a gutuilhe bravik ar razhed. Kement Kement anezho en doa lazhet ma ne voe gwelet mui na war-laez nag en traoñ. Un nebeudig oa bev, met o doa ken bras aon ma choment en o zoulloù da vervel gant an aon. Ur Vit ar mare-se. Vit ar re-se, mignon, n'oa ket er c'hazh hepken, met an diaoul, mevel gant an, mevel gant an dud. Un devezh, aet ar c'hazh da redek tro-war-dro d'ober charivari gant kicher all a vro, e voe gant ar razhed e pleg en toull-moger, bodadeg da welout petra a vije d'ober. Ur razh-dour, kozh ha fur, leun a skiant-prenañ, a zisklêrias en ur grenañ o ar re kentañ ma vije gellet stagañ ouzh gouzoug an targazh marellet un nourouler. Neuze, emezañ, pa glevjemp trouz, brezel ha tan gant mignon lous ez afjent buan da redek en o zoull. Mat eo, mat eo. N'oa ket ken silvidigezh emezañ ne oa gour ha pep hini a gave komze mat ar c'hazh-dour. Met Met stagañ Met stagañ an rouler e oa un abadenn all. Evidon me ne rin ket, rak mignon n'eo ket dall. Evidon-me ne rin ket, me vije tapet fall. E vez kavet razh ebet d'ober al labour a oa dleet. An den ivez a gar alies en em vodañ da zivizout, n'eo ket diaes, met pa vez d'ober tra pe tra, stagañ an rouler ouzh al laer, furchal e sac'h da bilhoù aer, unaniñ Yann da vamm-gaer, an holl a dec'h, ar re ne ra. Ya, ba, ar pezh a ziskouez, hein, marteze e vefe un abadenn evit beilhadegoù justamant tro-dro d'ar fablennoù aze. Peogwir eo brav gwelet aze e pelec'h ho peus desket an dra-se neuze? Ba, Ya, hag emañ deuet a-blec'h emañ? Ah, Sant-Fregant-Rouilh e oa skolaerez? Ya, bezañ e-barzh ur klas da zeskiñ brezhoneg, oui, oui, e muioc'h brezhoneg eget... Ya, ya. Setu, neuze me gav din e vo echuet aze. Hein? Neuze, ben, da houde e relec'hie keñveriañ gant ar galleg, quoi. Peogwir e galleg evit ar